Bonasera a totu e bene agatados. Semus pagos, est beru, poita no est una serada de cuddas chi nos aisetamus pùblicu, tant'est beru chi no amus fatu mancu locandinas, manifestos, est istadu un'invitu personale chi amus chèrfidu fàghere a sos amigos chi chi in custu perìodu dae martzu totu s'istiu nos ant fatu cumpagnia cun poetas, artistas, cantadores e a sa fine semus diventados una una bella cumpagnia e quindi nos est bennida a conca comente associatzione culturale Alas in Bolu de che passare una de saludare s'annu 'etzu e s'annu nou chi at a bennere umpare cun poesias e cun cantos a chiterra cun Salvatore Deriu de Macomer e cun Gavino Sassu e cun Peppe Luisu Palamelone de Macomer. E quindi nois bos ringratziamus de esser bennidos e primu de comintzare cun sas poesias custa serada l'amus cherfida puru po non po nos bantare, però po faghere ischire totu su chi amus fatu in su duamiza e bintiduos. Mentre no no bi nd'at atera associatzione chi at fatu una serada culturale comente l'amus fata nois, ma no est unu 'antu comente fui nende, anzi est una unu disisperu ca poita aimis cherfidu chi ateras associatziones aian fatu su chi amus fatu nois po sa limba sarda e po sa cultura e traditziones. E amus fatu deghessete seradas in totu su duamiza e bintiduos e bos las naro, bos las elenco unu pagu in presse, e su amus comintzadu su ses de martzu, amus comintzadu propriu in su patiu de Santa Rughe e poi su bintisette de martzu in carrera 'e Cheja Manna de Santu Bètulu, in cui puru amus fatu un'atera serada de cantos a chiterra e de poesia, poi s'otto de maju amus fatu unu cuncorsu de poesia a livellu regionale in Ghilarza e su bintotto de maju amus lègidu poesias, nos ant invitadu in sa Villa Gardenia in unu ospìtziu de antzianos in Ossi a lègere poesia comente associatziones. Poi su doighi de làmpadas in Fundone amus comintzadu, amus fatu cantos, sonos e poesia, cun cantos a chiterra, poesias e cantos vàrios. Poi su tres de trìula, cantos, sonos e poesias, sempre in Fundone, su seighi de trìulas, poi su seighi su seighi de trìulas amus fatu unu concorsu de poesia in Atzara, sempre a livellu regionale. Poi su bintitres de trìulas, cantos e sonos e poesia sempre in Fundone, e su treighi de austu, cantos, sonos e poesia sempre in Fundone, poi su bintisette de austu, Poi su bator de settembre cuncursu de poesia in Serdiana, in su Campidanu, e poi su deghessette de cabidanni inoghe propriu in Alessandria inue semus como amus fatu un'atera serada de cantos, sonos e poesia. E su deghennoe amus fatu un'intervista a Gavinuccio Fadda, su presidente de sa gruppo folk Santa Itoria, Poi su bindighi de ottobre in sa domo parrochiale un'àtera serada de cantos, de sonos e poesia. E su doighi de novembre, Sant'Andria, in Tàtari in unu circolo La Lucciola in cui puru amus fatu una serada culturale. E poi su deghessete de novembre Ale inoghe William at presentadu su libru Kappa e bi l'amus presentada nois comente associatzione culturale Alas in Bolu. E poi su deghe de Nadale poesias nos an invitada a leger poesias su coro de Ossi Boghes Noas e su deghessete de Nadale in su cinema parrochiale amus fatu una bella serada po collire dinari po torrare a vida su su brulladu de su Montiferru E custu est totu cantu su chi amus fatu in su duamizaebintiduos. E como nos aisetat un'ater'annu nou, già cun tres programmas, e depeus a bennarzu, a meidade, a Oschiri devimus fare un'atera serada de beneficenza po collire dinari po piantare àrbores de olia. in Cuglieri. E poi a frearzu devo fare unu cuncorsu de poesia in Senorbì, in Cagliari, su Campidanesu de giosso. E poi lu devimus fagher a marzo, però a custu puntu lu faghimus abrile e dedico, cherzo dedicare unu unu concorso de poesia a babbu, bidu chi non b'at pensadu mai niunu, mi tocat de bi pensare deo, poite babbu fut unu poete improvvisadore e in pius partecipaiat puru a concorsos de poesia in tota sa Sardigna, quindi at rapresentadu siat in Sardigna e puru all'estero sa limba sarda e sa cultura e sa poesia sarda e quindi lu cherimus ammentare propriu cun unu concorsu dedicadu a issu, concorsu de poesia, primu concorsu de poesia Sala Piemonte Ossi. Bene, naradu totu custu, cominzamus cun sas poesias e deo andao a oju, non b'apo iscritu nudda, andiamo direttamente a Pierino, dai. Un applauso a Pierino chi est ormai partecipat cun nois dae su duamiza e deghennoe, est diventadu unu unu amigu de su gruppu de de s'associatzione Oasipolo. Prego Pino. S'intendet? No. Pronto? Grazie. Sa poesia mea est menzus unu gustu che milli malannos. Gai detzisu pro che passare s'ora unu quartu 'e porcheddu 'e arrostire, sa traditzione devet poi sighire e custu fattu 'e seguru mi nde onoro. Da chito fattu apo unu fogarone, ma de atzender no fit s'intesa, un'ora proende, un'ora e mesa, m'atzesu e tentu soddisfatzione. A fogu lentu lu coghet tenzo s'idea e dae su fogu puru postu a distante su porcu in casu siet croccante puru si poi ottare contra sa diarrea de mandigare faghet meda pagu pagu e meda 'erdura mi at nadu a mie sa dottoressa e poi bi penso a ite a issa ite l'interessa sempre unu fruttu est de sa natura Pierì su porcheddu no est unu fruttu Diventare ti faghet rassu, bellu e bruttu. Grazie a Pierino De Villa de Codronzanu, da unu torramus a giamare po un'atera leggida de poesia. Como giamamus a Gavino Arca, issu puru de Codronzanu e issu puru est unu bravissimu poete. Sunu poetas improvisadores, siat Pierino che Gavino, deo los giamo poetas improvisadores, poita resessin a fagher sas poesias all'istante. Po qualsiasi cosa. Saludu a totu, bonasera e so cuntentu de bos agatare torra inoghe e gai. E apo preparadu una poesia, custa l'apo posta in su periodu de Nadale e E como est bennida s'ocasione de la de la nàrrere pròpiu istasera in cara 'ostra. Nadale est intitulada. Unu Nadale de paghe e amore siat in su mundu intreu pro sa zente de cada colore. A dognunu chi agiuet Deu, bisonzosos e disamparados pro viver serenos chena neu. Agiuet cuddos emigrados lontanos da sa terra nadia Sa manu istende a sos carcerados, a chie patit penosa maladia, chie in d'unu lettu de ispidale torret in saludu e allegria. Triunfet sa paghe fina a su male, tzesset in su mundu ogni gherra chin d'un'istrinta 'e manu cordiale. In su monte, badde e serra s'intendan cantigos de paghe olvidende ogni umana cuntierra. Sas disauras solu unu condaghe, sian che betzas paristorias, s'ispera sempre forte che nuraghe. Tzessen sas prepotentes vòglias de chie guvernat un'imperu, maniosos de fanaticas glorias. Siat unu Nadale sintzeru, passendelu in serenidade, chin s'animu pulidu e lezeru, Augurende bona sorte e amistade. Grazie. Bravissimo Gavino, bravissima poesia. E ringraziamo da Gavino Arca e giamamus unu atteru Gavino, Gavino Sassu de Mores, chi issu puru unu bonu poete, unu bonu cantadore a chiterra, s'antiga, da poi l'amus a iscurtare issu puru. L'ai dimenticata in domo, meno male che lui me l'ha mandata su telefono. Tando deo apo iscritu una poesia dedicada tota effettivamente a su chi fit nende Marieddu, praticamente su su trabagliu fatu a livellu culturale pretziosu de de impignu e de totu, deo l'apo fatu unu pagu sotto metafora, ateru custu. Però ja si cumprendet. Su tìtulu est, tantu pro cambiare, Alla figura. Cun cun alas abertas costante dae Ossi si pesan a bolare. Rimbinudu Gàrrigu de istòria de cantare a sa nadia terra de sos gigantes. De su fagher sardu sun garantes in poesia, ballu e in su cantare. Tantos s'aggiunghen in su 'olu cun bolos sempre pius bundantes. Cust'annu est a sos concluos, in sa cultura amus fatu rodeddu. Ogn'annu cun sos cun sos talentos suos. Gai amus afinigadu su cherveddu cun sos pensamentos mios e tuos, gràtzias a Dolores, Rosa e Marieddu. Grazie Gavino Claudia, grazie. L'avete incontrare da voi sia da leggere poesie sia da cantare a chitarra. E chiamamus s'àteru Gavinu, tre Gavino ch'amus istasera. Gavino Mura. Tando batiamus su aneddu. Un'aneddu, beh. Gavino Mura puru est una sorpresa, Lu ischimis chi fut poeta, invece est est unu bravu poeta Gavino Mura. Sa campana sun sonende po ponnere in sos coros allegria, como paret perdonada ogni ingiustissia, sa zente s'est atentende e augurende. Fintzas dae continente sun arrivende, sa zente est cuntrattende, como est bellu puru a regalare e a si fidanzare. Fattende unu giru in sas contradas mi abizo chi sas festinas sun adobbadas e illuminadas e sa zente est arrejonende e cuntrattende. Como non mi restat atteru che de augurare a totu su chi mezus disizan de arrivare e de esser cussas festas serenas e gioiosas e de la passare in bona cumpagnia e allegria tota s'umanidade cun bonidade. E gratzias Gavino Nadale. Gratzias Gavino e como giamamus a Giovanni Mudadu, issu puru l'amus iscobertu poete. Issu l'at iscritu totu a memoria però, non nde legget mancu una. Buonasera a tutti, custa est sa poesia chi apo fatu deo. Isculta frade meu e pone mente a chie bonos consizos ti dat. Mama nostra tres chidas est mancada e babbu at cuntatadu un'annu assente. Deris in binza su muru ch'est ruttu a lu lassare gai est dannu e male. Ca bi podet intrare un'animale chi distruet fundu e fruttu. Deo fatto mastru e tue maniale nde lu pesamus in carchi minutu. Grande Giovanni. E como s'unica femina poetessa, Maria Lasdu de Ossi. Amus connotu puru un'atera poetessa. Abbasciabilu su microfono. Si, si. Bella natura, unu letu mannu de 'ide, unu presepe vivente, caminende b'est sa zente, recintos fatos a pedra e domos lontanas, In sa rocas alta b'est una gruta, unu ainu e un'aca, intro Maria e Zuseppe, e fora pasculende, anzoneddos belende, e caminende e sonende, e campanas sonende, domitas a costazu cun su fogu atzesu, mulinos de abba girende, sa zente fatende e abbaidende, Mastru 'e ascia tribagliende sa linna, putos de abba, sa femina cun sa brocchitta in conca paren istatua de pessonazu, omine bendende finza azu, parian giamados abberu ognunu a fagher sa parte de su presepe vivente, iscriende bi cheret sa lente, zente e sa mente. E poi nde legges un'atera, cando ti giamamus. Como giamamus a un'ateru poeta de Ossi, Giuseppe Cubeddu, chi at comintzadu leggende poesias de su nonnu e pianu pianu invece l'est bennida sa passione e nd'iscriet puru issu de poesias. E daboi de Giuseppe cantat Salvatore Deriu e su cantadore anche terra. Prego Giuseppe. Bonasera a totu. Nonnu meu s'aiat fatu una biografia e quindi est giustu nare sa biografia. Allora, biografia de Antoni Donaera. Deo so artu unu e setanta e carchi cosa, parietadu ma no so gobbosu, de coloridu so palidu umbrosu, Giuto sa fronte fitzada e venosa, no solo no so malavisciadu ne pazosu, no tenzo una faedada soniosa, anzi fuo sa zente vanitosa. Amo sa patria pius de a mie, ca dia tenner unu coro feu si no l'amaia de asie ca bi creia.